ahari Imbarara Regional Referral Hospital ubuhinzi ya mutima bukiri yahiguru bwanyuma yo kukwata umwe mu barwiro w'amazina gwe batagatora urukuteka tekwa kuba ine ndware yino bumanyiso nko bwa Ebola ubwo mushija akagenda Kongo naruga Kongo abire natura kuko akagenda yataya ya Kongo yagaruka kuyagarukira yija nashasha yagira muno kushoza obubi obwine shagama kandi twe system yitu tutirema abashabo kwitubona nko kurebe kikwete shagama umuntu ayino mushwija ubwo umuntu aho naho ntunda kumanya HR leta yajwa menshi ato ubwo mushije kwiyashowize obubi obwine shagama kandi ayino mushwija fever aho naho twamukwata twamutaro mu isolation aba babanza no kugera urukiko rw'akanya bwanya rubatekereza mu banyamahurire kandi rwaba rwetabirwemo rukore by'amagara bwambarara kandi na bwanyuma mukuru w'irwarere yagambo n'abanyamakuru so twatubwe mu rukiko kurangu twana amagezi kugira ngo cyabaho tutakashanga ubundi tutetebekaniza cyakabiri no kugira ngo nkaburijo numanya ngo abantu mu bantu bave nyindo batebwa umushana umuntu ajwe nyindo undijo ushanga ubwo mukazi narwa mwenda najwa nabandi noshanga ubundi nibakira kubarka kujoin engine onke kunga mwena hatitu kugira ngo nanowe bora ateshere ko muryabo atwo kujoin ubonerogwe niwe tubanza twiyawashagama abashaha batubabasa kwatora binjebere kwata mushijo konka twatungaho kumanyisubwa ngwa kwatirwa mu kidonga aho muri Imbarara nuko kumuteko mukashenge kabarwire ba Ebola okubwerinda sibuti no kurebeka ngo ngaruze sizize ari Ebola rero nokoraje ati nojanga ati mugaruze na Ebola nga we take precautions. Isolation is a precautionary measure. We are taking all the necessary precautions. Abantu bitu abaturikirize n'abakureba tureke let us not panic. Let us not cause unnecessary anxiety and fear mu bantu. Mukuru w'irwaro y'Imbarara Regional Referral Hospital hona yabasa kutangaza na hamakuru garuko jangu hino mu barwiro wa Benarga Kampala International University Hospital ho watorokiro mu irwarere bataka mukozereho ingenda kubashobora ngo bebe bahandika social media mubuza ba KIU babahizina ninga bahandika konka mwe ntwenda kushobora abantu mwe nangu umuntu utakafa gahandi bikora wahandika mu muntu no utamwizina rye tamaya barigire na rufaro note konka nyoni ndango yo no rugambo itonko uriko dizitu ningaki umuntu ogwe tarashikira kandi taruno kubaho ninjango izo nengambo kwenda fikini sabantu so ibyo mbirige obwa Health Ministry by'amagarerya havuzora misho bwanyuma y'uburwire bwa Ebola kwita umwana na nyine nkuru muri Kasese kandi abandi bantu bana babire bateka kuba bino burwiro bakabagaruza mu ihanga ryabo Kongo. And Hauson Kagure